Spikala wa nyumba ya malamulo olemekezeka Asami Suleiman MP anenetsa kuti nthawi yodutsitsa ndondomeko ya chuma cha boma isanaunikidwe mwachidwi yatha, ndipo kuti nthawi yakwana yosanyozera kapena kuonetsa kutopa pakagwiridwe ka ntchito yowunika kukambirana komanso kuvomereza ndondomeko ya chuma cha boma. Olemekezeka a Suleiman alimbikitsa aphungu a nyumba ya malamulo kuti agwiritse ntchito malipota za chuma a mdziko muno ngati chida choonetsetsa kuti ndondomeko ya chuma ya 2026-2027 ipindulire Amalawi. Asipikalawa analankhula izi pamwambo otsegulira maphunziro a aphungu a nyumba ya malamulo a masiku awiri akayendetsedwe ka chuma cha boma lachitatu pa 11 February 2026 mu mzinda wa Lilongwe. Asipikalawa anatinso aphungu a nyumba ya malamulo akadziwa ndi kumvetsetsa zinthu monga momwe chuma chimayendera, momwe ngongole za boma zimakhalira, momwe nthambi za boma zimagwiritsira ntchito chuma ndi ndondomeko zomwe zimakhazikitsidwa zoyendetsera chuma cha mdziko ziwathandiza kukhala ndi upangiri ofufuza ndondomeko zomwe zimakhalapo zakagwiritsidwe ntchito ka chuma. Iwo anati izi zidzapherezera zomwe mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika analankhula mnyumba ya malamulo kuti kukhale utsogoleri ochita zinthu poyera ndi mwachilungamo. Iwo anati maphunzirowa ndi ofunika ndipo achitika mu nthawi yoyenera pomwe aphungu akukonzekera kukambirana ndi kuunika ndondomeko ya chuma cha boma ya chaka cha 2026-2027. Kumanowu ndizoona tasegulira lero. Kumano umene ndofunikira kwambiri chifukwa ukuphunzitsa ma MP athu kayendesedwe ka chuma, kalonderezedwe ka chuma chathu kuti chikuyenda bwanji, komanso kasungidwe ka chumacho. Kumanowu wabwera mu nthawi yoyenera. Mukudziwa kuti lachisanuli tikusegulira parliament. Zithandiza kwambiri kuti parliament imene tikusegulira ndi imenenso ikupereka itagwire ntchito pa budget ya dziko lino. So zithandiza kwambiri kuti ma MP athu akamaunikira budget imene ikubwerayo akhala ndi maphunziro oyenera, akhala ndi ukadaulo umene ataphunzire kuchoka ku workshop imeneyi kuti kodi budget tiunikire motani, kodi pamene pakuoneka kuti pakhoza kuchucha ndi pati titsekepo. Izi nzimene Amalawi akufuna. Komabe a Suleiman anavomereza kuti nyumba ya malamulo ikuyenera kuonetsetsa kuti ikupereka chidwi chake mofanana pa ntchito zake zonse zitatu zomwe ndi kuyimirira anthu, kulondoloza chuma cha boma komanso kupanga malamulo. Pamenepa asipikalawa anatsindika kwa Amalawi kuti nyumba ya malamulo igwira ntchito zake makamaka yoyang'anira ndi kuunika ntchito za boma popeza kuti alibe nthawi yochita ulesi pakagwiridwe ka ntchito yawo. Inenso ngati speaker ndikulimbikitsa kwambiri ntchito ya kafukufuku ka chuma cha Amalawi, chifukwa ntchito imeneyi ndi imodzi mwa ntchito imene ife aphungu constitution inatipatsa mphamvu kuti tizipanga, kupereka budget, kupanga approve budget, komanso kuisata budget, kusata ndalama ya Amalawi kuti kodi ichi tinaperekachi chakafikadi kwa Amalawi. Amalawi potha pa tsiku amafuna aone kuti kodi budget ija ikuwathandiza mu njira zotani. Ifeyo ngati parliament ni ntchito yathu kuonetsetsa kuti ndalama imeneyi tikupereka ku budget boma ligwiritse ntchito bwino, ikafike ndithu kuoyenera, komanso Amalawi aone kusintha. Zambiri timva a president akabwera, a president lachisanu apereka sona, ndi chikhulupiriro kuti musona ya president mukhala zonsezi zimene tikukambirana, chifukwa president anenetsa kuti chuma cha Malawi chisamaliridwe, chisungidwe bwino, chigwiritsidwe ntchito bwino kuti dzikoli lisinthe machitidwe athu pa nkhani ya zachuma. Mawu ake wachiwiri woyimirira bungwe la United Nations Development Program UNDP, Dr. Charles Anikwe,
anati maphunziro aphunguwa ali ngati kudzala maziko olimbikitsira demokrasi ya dziko lino. Dr. Anikwe anapitiriza kuti maphunzirowa ali ngati chida chowapatsa aphungu kuthekera komanso kulondoloza ndi kuunika chuma komanso ntchito za boma. Iwo anati kuunika ndondomeko ya chuma pakokha nkosakwanira, koma kuti Malawi akufunika kayendetsedwe ka chuma cha dziko lawo komwe kangawadutsitse mu zotsamwitsa zomwe akukumana nazo. Dr. Anikwe anatinso ndi ntchito ya bungwe lawo la UNDP kuthandiza nyumba ya malamulo mu ntchito zake, makamaka pa ntchito yofunika kwambiri yowunika ndi kulondoloza ndondomeko ya chuma cha boma, kupereka ndalama ku nthambi za boma poyera ndi kulondoloza momwe nthambi za boma zikugwiritsira ntchito chuma cha boma. Iwo anatinso maphunzirowa achitika mu nthawi yake kuti aphungu apatsidwe upangiri woyenera, odziwa ndi kumvetsetsa ntchito yawo, udindo wawo, pomwe akhale akuzukuta ndondomeko ya chuma cha boma ya 2026 mpaka 2027. Pomwe nthawi ikusendera chifupi kuti nduna ya zachuma idzapereke ndondomeko ya chuma cha 2026-2027, aphungu akuti maphunzirowa awapatsa upangiri kuti adzigwira ntchito yawo yozukuta ndi kulondoloza chuma cha boma mwa ukadaulo. Monga mukudziwa kuti iyi ndi parliament ya members a Nyowani, cohort ya Nyowani, ndipo kunali koyenera ndithu kwambiri kuti tisanalowe mu substantive budget ya 26-27 ma MPs tikhale kaye ni maphunziro okhudzana ndi kayendetsedwe kachuma kaboma, kuti anduna za chuma akamabweresa budget yawo ifeyo ma MP tidziwe pofusa, tidziwe poona, chifukwa mu budget cycle ndi udindo wathu ngati ma MP kuvomera kapena kukana budget ija, komanso tikathapo kudzaiona mmene budget ija ikuyendera mmene akuipangira implement. So tathokoza UNDP kuti ndi Parliament Secretariat anachiona chofunikira kuti not only a Budget and Finance Committee koma ma MPs onse tikumane masiku awiri atatu amenewa kuti athe kutiphunzitsa za malamulo ena ofunikira kwambiri pa nkhani za kayendetsedwe kachuma monga Public Finance Management Act, kuti kodi udindo umene uli ndife ngati ma MPs ndi otani pa nkhani za chuma komanso nkhani za budget mu nyumba ya malamulo. Ndipo ndili ndi chikhulupiriro kuti pakutha kwa maphunziro amenewa ma MP tikayiona budget imene anduna za chuma abweretse mwina ndi nzeruko pang'ono kusiyana ndi imene tikanakhalira kukanakhala kuti training imene isanatipatse. Maphunziro awa ngofunika kwambiri chifukwa chakuti ngati ma members of parliament tinachokera tili ndi kuthekera kosiyana kusiyana. Ena anapanga za mekaniki, ena anapanga za onesi, ena anapanga za chani, koma papa tikunena kuti tikukaunikira budget. Tiunikira bwanji ngati tikudziwa kuti kodi budget ndi chani, timayenda bwanji, chuma cha boma chimayenda bwanji. Maphunziro awa atithandizira kuti tikhale ndi kuthekera kuti titha kukayiunikira budget ija bwino kuona kuti ndi chani chimene chingapindule dziko lathu, makamaka pamene dziko la Malawi kudusa muziphinjo za chuma, umphawi kupitira pasogolo, ntchito zikusowa, anthu ndalama alibe, chuma ndalama zakunja, forex kulibe. Tikaunikire kuti tikaone kuti kodi chuma cha dziko chiyenda bwanji, kuti chiyende mu budget mumene mukhale chani. Ndi maphunziro awawa ndi amene atithandize kuti tikathe kukaonikira budget kuwera. Ndikuona kuti maphunziro amenewa akutithandiza ifeyo monga ma MP kuti tikwaniritse kuunikira budget imene yobwerayi. Monga amene mukudziwira budget tikuyembekeza kuti ikhala yosiyana kwambiri. Pali zinthu zimene zasintha kuchokera kumbuyo umene tikuchokera ku pali 5 billion ya mu constituency, pali skulu ya ulere ndi zina zotero zimene akhonza president athu. Ndiye ndikuona kuti budget iyi imafunika kuti monga maphungu tisanayione budget atiphunzitse kuti tikhale ndi upangiri onena kuti tizitha kuunikira bwinobwino kuonetsetsa kuti budget imeneyi ndipo tikhulupirira kuti ikhala yokomera Malawi onse.
Meeting imeneyi kapena maphunziro amene wawa atithandizira makamaka kwa ifeyo aphungu a Nyowani oti ndikuyamba kupita kumene ku parliament zitithandizira kwambiri kuti titseguke maso komanso titseguke mutu kuti tidziwe chimachitika ndi chani budget ikamaonekeredwa komanso tidziwa zowayankhulira anthu amene tikuyimirira kuchokera ku ma constituency athu osiyana tidziwa mafunso okafunsa tidziwanso ndemanga zokayika koma ndemanga zimene tizikayikazo zopindulira Amalawi onse mogwirizana ndi president athu Professor Arthur Peter Mutharika ngati zimene akufuna ngati budget imene nadutsa yoyambirira kuti kukhalaso kulipira mafiza kumaphunziro kwena kulikonse ndalama za mayeso ndalama za school development fund zonsezo zinachotsedwa ndiye kukhala kuphatikizanso zinthu zina zimene zitithandizire ifeyo Amalawi komanso anthu amene tikuyimirira amene anatisankha kuti tipite nyumba ya kumalamulo. Kwa masiku awiri aphungu aphunzira zambiri zokhudza chuma monga momwe chuma chilili mdziko muno kayendetsedwe ka chuma cha boma momwe nyumba ya malamulo ingamaunikire ndi kulondoloza chuma cha boma momwe boma limagwiritsira ntchito chuma momwe boma limapezera chuma ngongole zomwe boma lili nazo ndi momwe nkhani za chuma zimakhudzira anthu mdziko muno. Nyumba ya malamulo inakonza maphunziro a masiku awiriwa kuyambira pa 11 mpaka pa 12 February 2026 ndi thandizo lochokera ku bungwe la United Nations Development Program UNDP pamutu woti kumvetsetsa momwe chuma chimayendera pa ntchito yolondoloza chuma ndi ntchito za boma. Chikondi Manjawira Kachere, Parliament Broadcasting, Lilongwe.